Maloloto fama walalo o te via ia lava o e tama, whaftai tama, ni nei tai au fou, tai au oli oli, tai au le vi inga, tai au le pese, le whamanu, ma le whanetanga i ate oe, sei mamoli atu o mātou loto whaftai i ate oe, o le atua whaiva benga oe, wa mātou to e maua le nei tai au mātou ngofie, wa mātou sanga i malau a inga, malau whanau, mātou te whiwha a mawhanwhana i mawhaasoa lau upu tama, tā pena o mātou tangata. Aleluia, wa mātou loa, waiwhai tutoa no mātou whaola tama vi ia oe. Nāwhtai tama le nei asu fōu, a e whaopopo no mātou wola, whaao minai no mātou wala awina, ma le au au nanga i ate oe, ma le mātou loto oli oli, ma le mauti noa, e leo se mea whalea o ngā, lo mātou tauti ngā i ate oe tama. Tātou ma oe le nei tai au, mātou mana o mia oe lau whaunga mana tama, whio mai, whau au lau whanau, whau lau au whai ngā luenga, haleluia, i lunga o penga te whailangi maso se kālesia, silo na e whau i se loto manita linga, e whalongo i le whiau, haleluia, o maua le avanoa mātou te whalongo ai a te oe tama, haleluia, whamatala e oe, whamala malama e oe, whaailoa e oe, launga oe, ai mātou whalongolongo, ama, ilo lava swafa Yesu Kiriso, wa mātou wole me mala awa tuai nei, amen, amen, hallelujah, praise God. Ia le atua, ia, whaftai le atua, maua le avanoa tātou whailoa, ia i fōi nei aso fōu, whaftai lo, hallelujah, whaftai lo whatasi mai, whaftai le atua i lo soifua, au na malo soifua, hallelujah, e vi iai le atua, hallelujah, e te fia whaalongo, e te fia manuia, e te fia ola, ea, tātou te fia maua manuia o le atua, le ala nai, te sa whai mai ai, ma o nofo atu, tātou tufi tau whaoina manuia o le atua, i lea taimi, ma lea taimi, hallelujah, vi ia le atua, ia whatalofa atu nei tai au, vi ia le li, Tamal fa putputonga pisho peli e tabai vi ia le atua alo fatele atu mo o tama fa aftai mo mea uma ta penaina mo i mātou i maisele au malaha vi ia le atua, aleluia, ava ai atu lava ma le fia ma le oli le whaau unga i le ngata i le upu le atua a mea le whaatinonga uma vi ia le li fa aftai tamata talo, haleluia, manuia mea uma i lau talo ai maisele au whainga luenga le atua, miele atua i lo soifua au na aia ta pena foi malanga man nei aso ta pena ele atua stay ma sei tu la ta tu sanga ia ile lofa malanga le leo le atua ia fa lofa atu foi tai ole haleluia por fa no Global Kingdom TV alo se le atu mo ulua pastor Mike Preta ma le fatua pastor Sarah
Whaftai le atua i urua whai walofi a au, aleluia, whaapolo kalameina, nei polo kalame, Global Kingdom TV, alofa tele atu manuia, aleluia, urua whaiva, di manuia fo ili wala awina, e maisio, ngā luenga o ngā lulue i nā tunu, i ia le li, whamia le atua le, po kalame Global Kingdom TV, su ngai whawhiangai, ngā mwhalitua mso stasi o whaasoa ai, i ia le li, Matalo fatu foi le ola fo ola tu noa i ale ali hallelujah tama fa le nganga pastor fi wale sim fatu hana sunga fa evangelia ma fatua i ale ali fa talo fatu ya te ulua matua fa talo manuia he perona nei i ale ali hallelujah anga le tu o soifua ma wa pe soifua la le mai se le olo siona praise God hallelujah anga leile atua ile olo siona vi ia le li hallelujah praise God fatala fatoi wompa anga ale nei ala leo hallelujah Global Kingdom TV le ola fo le loftu no vi ia le li wa ka ko le mau le loftu no le tua ma ele mau le loftu no le tua ele maliwa Yesu hallelujah ele fa fo wina lo wona ke le mau me ka ole ola fo vi ia le atua praise God hallelujah ia ala fatele atu mo to ma fatalo fat foi so uso au le hallelujah praise God sungale awa o titia Maria titia vi ia le lifa fa so uso ia le to fa foi le uso au na ya de ya au hallelujah tamaya pastor fiu mai lato pasi atu le nei tai au ia mali to telo lato pa so e nunga upale tua ala fatele mo to uma vi ia le li to mal fa unga le tua ya te uto malava hallelujah tato te fai ai me uma tu sa mal fina ngano le tua vi ia le li oi fo ya te ia nei ya nanga familia le tua ya te oi ave nei ya la leo se puna vai ta fe atu ai le vai o le ola hallelujah mai se fo yo ala leo ese lo tato au nai o fer puna vai nai te ngalu ai ma e asu vai ai hallelujah familia le tua le me lo e ngalu ai ya tele ni nganga e maua hallelujah manu malo ina le atua malon fina ngalo vi ia le atua hallelujah ia on na wai lunga screen tato mau hallelujah praise God fa tai tele afi au mamai hallelujah tato te la mona ina mai le atua au te manatua tala ale sungai le o ya te tia o amen te mana o ai o afo me te loto ia ia ala ila tapenanga fai me la fai mai ai le atua it's a pena tato te ta pena uma ai le ale me wa mai le atua ya te o ile kaunku ua fai me ala fai mai ai le atua tato fa longo ile atua ia ese foi le ta penanga al tai au nei ia au mai ai foi le atua o fai tau ma o ba ai ia o ka se fa manatu ma se fa ma losi mo tato uma hallelujah vi ia le tua o se fa manatu o le bala au le alofa o le lapata inga o le alofa tuli loa ma le alofa tu no le tua ia te ina ia e malama lama hallelujah wa ia ka ko wa malama lama ai ko yo kua ia foi tangata wa malama lama la vi ia le tua le fa ma losi le tua tu mau waina hallelujah hallelujah awane I mate la mepa praise God awane vai o lima awa ete fefe hallelujah o mea umaia ita penai le koe kaimi ngai waka kuku wai ele o stemi fai ngau fie mo oi ele o stemi fai ngau fie foi mo a ule waka baba ai apia i o tata fchafa ia ele fai ngau fie hallelujah praise God ai fafitai wa fai ngau fie ne umaia te oi ma ona wa tai le tua hallelujah ona wa ya ta ua le oa praise God ia le tua fafitai le tua le fa manatu le nei tai au o fafitai le tua o fi au sawa le aso nei hallelujah au mai le tua le fi au abe e kalesia a kalesia fitu o le fi au fo le na mo ta ua tangata o le kalesia o tangata o le fi au na abe tangata o e kalesia ia fitu fi au fo na mo o e ma pe me le te au na ima e ngalue ai o le fi au fa manatu mo oe o le fi au e apo i mo ta ua hallelujah vi ia le tua
Hallelujah. Oi la tau o mau tu la tau fifilinga fa malos. Au wal fefe. Hallelujah. Au wal fefe tau fa mata mai. Hallelujah. Vi yele tu au fole fefe i mea tutupu. Au na ibalu e lua le tatu fa tu tu wale kof kof inga ka ko. Hallelujah. Le tele le tatu wo ile tu. Hallelujah. Le tele na tatu to foina vi yele li. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Vi yele tu. Leva ngango foi ele okay ale fa ya full kala mi ai okay. Vi yele ali Rồi bộ la foi di ile mo ia lai fa long mai le. Hallelujah. Ngaf chai le ile tu nei chai au. Ye wan le pa ngaka ngofu ngaka ngofu ile ngi kusi makama fa yai o kale sao wangalo ya tato lu ya lofa le tua. Malou wa ia lofa nga ia lofa ile tua le timing ka ko mau ai le fa o le tanga oka. En le wa au mai au te mana o fa matala tala tasi o le aso malona fa matala ina. Hallelujah. E kalesia ia fitu o le fitu o le ato o le atua o le ale mana onga o le atua ya ato atoa lana e kalesia. Wai le kalesia o oe ma e fa ato atoa ina oe le upu le atua. Hallelujah. Hallelujah. Wa fa mai o le malo le atua le ese mea maangungumi. Ele ese mea ele ese mea pisia longo winga ia ato atoa ita. Atatoba ai fai tau ele tusi muli ale wa umana au mai ele atua me ai wa umana au mai ele atua tu la fono wasasa mai ele atua me uma. Hallelujah. E ala ile fianga ina fo ina wasau Yesu le ese mea ke le mal mai. Kako malama lama ine uma manu wia sautua fa ole atua wasa sangwa malama lama awa avelo kako malama lama nga ma meu kako fa pe o vilo ile ase meu ko fa longo ifo sistanga le msisi meu ki ko le ya masisi ya meu ki ko ai ke le lo inga la ya wa i mai le atua wa umalanga au mai ne yaka wa le lapata inga mo o male toi fa manatu mo ta ua la ka uma ia ile unga o mea uma ka uma ia ke o ele me o ia ke o pe a fai ke fa longo male me o ia ke o pe a fai ke le fa longo i mea uma ia au mai ia te o le ale mana onga usita i mafai uma au mai mea hallelujah le mana onga ta o fai hallelujah vi ia le tu au mai ia le Hallelujah, le tusi mua mu o le kalesia mua mu ale Efeso. Praise God. Hallelujah. Le ono maua mai ile masa ukule lua. O le tusi o faalinga o mena ave ya Yohane o le fiauna mai ya Yohane. Hallelujah. Ela mai ya Yesu Kristo fi awa Yesu Kristo fi awa tana lelei e koe fa mangaku I tangata. O nga wa ye me fa ai nga wa ye me nga o lo aku sila fia ele atua me ye wa misi sila fia ele atua me ye wa misi la uta penanga o me fo ia wa ma ai fa ta va ai langa la ye te o ele loto wa lava la uta penanga wa o lo me uma ai ke le lo inga o la ye me nga misi o le faalinga la ma le feaule na ave ya Yohane e fa manatu nga ave Yohane fa mai ave Yohane I patamo nga ave le tua e fa ba ai me uma ave ma moli mau le wa foi mai Yohane ma le moli mau ma me nga ba ai le la wa sau e ka uma ya ka ua o se fa fangu mo tato uma tangata ke usiano ma tangata ola uma ele I se filifilinga Fe au fa malosi mo tato uma ka kofo ia wa mautu ko fa malosi ma ko fa mangaku ya ke o me uma hallelujah le la fa mai le foi upule ai le tusi le o mai na ole kale sia la vali Efeso le la ka ko fa solo ko wala ngai na so foi e fa fe au ia fa matala ina le fa foi na uma fa matala atu tama e fu fa evangelia ya fi ia ai mana o mi le fa mangaku pe mane ko fa mangaku le ale me wa mai le tu ko fa mangaku hallelujah vi ele tu tala for brother
Fala upu fala ba au alo ftele atu mo oe le tuangane vi ia le tua. Tatou whaftai fo i le atua malana puipuinga ia New Zealand a ea oka. Whaftai le atua i lau tatalo mautu li vai. Haleluia lo a inga pele. Haleluia tatou umai le aise a inga. Ia tatou whanau e ego tatou a inga whaftai lau tatalo a. I ia le tua mea ia kaku wa ai ia le alofa ia. Na sau le akua e whamangaku mai oi. Le tangata moe. Ma le tangata ma le tangata le mataala. Mea ia le tofo mai le atu. Ma koe whawhangu wai oe le atu ai ke ngofo i lunga. Hallelujah. Praise God. Awa e o mai lo mea ia le mse se koe moe. Ma koe popole te ka moe ia i lea mea ma lea mea fefe. Aia na tatu whaalongo iai. O le au o mai lea wha i New Zealand o fiki o fia lava. Wale popole o kako kopiro se mea fo i lea. Kako lewa iai lo tatu wha moe moe. Tatou whātua i le atua o iana te la bea ina i tatou so se mea teifo i le nga o luka kua kua i le atua o le atua e o le atua e pule i lea uma o lana whita lainga e manhua i le sami whaalongo i ai le matangi whaalongo mea uma i ate ia pau ane o lo wala au le atua whaftai na o sina taimi la uaru ese mani usila i le atua. Hallelujah, whaftai sa tu atu na yu tatu ainga. Nai whanau mai lato uma lava le atu nuu sa moa. Maso lato uma oinu si whaftai le atu e lau tatalu. Hallelujah, vi ia lele. Le watali le atu e lau tatalu. Whamai le lawa wa mai le. Hallelujah, le whai upu le lima. Wa lai kiki o le. Na o le fitu wa whai upu ia whaonga mai fi au ave ia e fesu. Ai, e ungo fai tau atua fai upu taitasi. Al fai upu e lima. Hallelujah. O le autua nei por kalame o Olaga Suia. Ia letu. Lera o mai e fai upu e lima. Fai mai fai upu e lima. O le nei, ia e manatua le mea na e pa mai ai. Ma ia e salamo. O le tau talangia le salamo. Ia e manatua le mea na e pa mai ai. Ma ia e salamo. Ma e faia au wa inga luenga lai fa manatu ya te oelo wa ya lofa fa manatu ya te oelo wa ya lofa. Hallelujah. Ai va ai le amatanga fa mai ole tusi le angelo le kalesia e fes o kusi le ya le ave e yoani fa manatu le kalesia ma le kalesia fa manatu le tangata ma le tangata fa koe fa mangaku fo ya te oe koe fa mangaku ya kia sa o le ili kai me malu e lue ili kai mi wangalo ya ka ikai lue ya lofa o le tua aya o pango ka ko loko mam pu inga ngau ka ko loko mea o le lalo langi wa o mea ye ko koso inga ika we kua wangalo ya le mea ngakupu wangalo le mea nga epa wai ma ulu palai maka feka ngisi ai le pongisa ma le lua nga ka ngofo ai ka wala au solo se sosoani ele imago se sosoani nga o le atua na apa mai ate oi ina wa e maua la le mele nga ba ai la ye kai mo lu ya lofa le ai ma se mea nga kau mi ai le kai mi nga e lo ai le la bia inga le atua ate oi ni ma fai se singa ka ufi oi yo ya fati nonga mea le uma e ki ave le atua e tatalo le au ma le po kai mi uma vi inga fea ngalo waka wanga mo mali atu menga fai mai le fai upule lua wa o wi loa ngaluenga fa me fai pe mo e tusi le angelo le kalesia o efeso o mea nei wa fai mai ai le fitu e fitu ilona lima tau matau o le sabali fo i tonu tu ngala mepa au fitu tene au mai ai le kusi ia e tusi fa kongunga la fai ai yoane a fene au mai ele fe au e mai le atua o le molimau ia Yesu Kristo. Hallelujah. Ia le atua praise God. Fa mai o wi loa unga luenga ele ma se me lilo le atua la unga luenga ngai fai fa pe inga fai la wa nanga fa pe inga fai la unga luenga ale wa umanga wa umanga ko wo le atua wa umanga ko se yes le atua
wa e loa le atua ma le la bea inga le atua ia te oe. Wa e loa le suinga o lo wolanga, wa e loa me le leina avatu e le atua ia te oe. Ale koe wha mangaku la ia oe. O le toe wha manatu la ia te oe. Praise God. Wa aile mea ngā wangalo ia ke oe. Raftai le atua ila na upu. Raftai le atua ila na upu e wha manatu ia te oe kaimi uma. O le wha manatu. O le tau longo longo. Praise God. Hallelujah. Vi ia le atua. Kaka longo. Kui. Le upu le atua. Te kau longo longo aku ia ke oe. Wha mangaku ia ke oe lo ua ia lofa. Wangalo ia ke oe. Wangalo ia te oe au mea le leinga abe i le atua. Ma lau loto nau tai i le atua i le amatanga o le lua maafutanga ma le atua. Wangalo ia oe le afi lenga pupunga mai kukongu ia te oe. Mea le lei uma o le hale me e ke maua o mea uma ngai ke abe i le atua. Wei ke le mangu i se mea. Wan kai mi. Ni kai me fai mai ai wa au e. O fai lau whiwhiringa ku uia au whaia. E kusau lai ei mea au ngā kai fai. Hallelujah. Praise God. Wa au ngā tāla ngona i le atua. Ai le whape ngare kai minga e maua i le atua. Wa e ese se malo si fau te tonu ia te oe. Wa ese se oso se ese se la ngona i te tonu ia te oe na wa e maua Yesu wa le koe vavao inga oe. O a whainga tā ma whaafitau i ele i mawhai a ngā mea. Ngā vao ia oe e o a iupu makala o wha matalanga e le i mawhai o ngā vao ia lo ua i a lofa i le atua. O ku mau e o mai ngei. Le ai ua mou. O le wha manatu lea ma le wheau lea ma le kusi lea le ave wha mangaku ia e feso. Tangata e feso. Hallelujah. Whamanatu ia te oe, whamanatu ia tia. E kalesia uma ia no ia tono. Sa mo po fila lava le kalesia. Whamanatu. O tangata le e kongu, ele mwhainga i le ese kalesia pere inka ngaka. Wa walang kaungi o le kalesia. O ngā wai ika ngaka. O le kalesia lai mana o ai le atua o oe. O oe o le ata o le whawhine o oe. Wa le whawhisanga i le atua ma le kalesia. E le saufoi Yesu e whamasingo i se kalesia whaikele me kākas kua kele ai. E tai to atasi. O oe la o le kalesia e ke kua oe. E ke karia oe. Hallelujah. Mbi i alanga o le upu. O le upu a le atua e mo oe. E le whamasinoina la le kalesia, e le whamasinoina si whaala pututonga, e le whamasinoina ni kantonunga ese o le ale ko ngā kankongunga, e le whamasinoina uman whaala pupokonga ngā inga ia sause ka ngā kai kua kasi e kali mai le me whae koe le tua, le ai. E ke kali a oe. O le whiaula e mo oe. La le mana onga, ia ato atoa oe. Ia wha ato atoa ina oe. Praise God. Hallelujah. Mai. Ua owi loa au ngā luenga malo ti ngā, malo ono sai, ina ua e le la batia. Ie ua leanga. Ua e tofo fo ie ua fai mai o apostolo i lātou. Ai le ai ua e iloa fo i o tangata pepelo i lātou. Ma ua la batia, ma ua e la batia. Ua ia te oe foi le ono sai, ua e tauti ngā ono o lo ringoa, e te lei wha vai lapa o kale maa ngai o ngā ruenga ia ngā e whaia ma o whaia. Nea ia, kau e munga ma upu ma kala e whai aku i ake oe, ngā e ongo sai ai. Aleluia. Na e la bātia, na e la bāta tali upu ma wha makalanga ma me whai mai ake oe. Hallelujah, vi ia le atua. Wa e loa foi tangaka ngau mai ake oe o mai makala pepelo fai mai o la koua. Na tau o tangata o le atua ai mulmuliange wa e loa inga e ke loa inga o kanga pepelo. Hallelujah. O au ngā sākangi. Wa e malama umai i le tua ai ngā tangata. Hallelujah. Langa foi la wai ate oele upu. Le mangongi o lea mea ma lea mea.
Le manongi ola mal manongi ole oti. Wa e mala malama o mai ngā mea. E te tā ofi mea le leia e ki ave ese mea leanga. E te le talia ni mea leanga e ke le kalia foi o akala e o mai malakou e ke le kalia e whaabai bai ai oi au tofu tufonga na mo oi. E mala malama oka se maangaia. Ha, mana nai o lau tapenanga. Ale ponga leia, ilai le ponga. Fai mai fai upu lefa. A ua o wiloa se mea o yate oi. Hallelujah. Vi ia le tu. Ona ua e tu ua o lo uai alofa. O le mea le misi. O le mea le wangalo yate oi. Hallelujah. Sisi la mai le tu wale kukusa la au nanga. Wale kukusa lo walofa. Wa whaka e ka e lunga o me fai. Praise God. Wa whakumukumu lima o me fai. Praise God. Hallelujah. Wa e le popole e pole ale o le soi mea wa le loku. Praise God. Wa le whatawaina ya te oelo bala awina. Wa e le tatalo. Mea umanga e fia fai wa e le faia. Mai le kaimi mua nga e maua ai ke riso. Nunu wa ia lofa i le atua. Wa le kukusa. Mea la ngā le whamua ka o mangingo mai i le atua. Le mea le wakupu. Mea ngā le kupu ya kako ia songe. Wa whaamua o kako ainga. Whaamua me ke mga o ai. Whaamua le mea e ke whaasirisiri ya ke oi si mea ma iska ngaka. Wa e whaalongo ista ngata. Hallelujah. Wa e muri ka inga. Ma kako muri ka inga. Wa kako wongo me o le tino. Hallelujah. Alu fia ai me o le tino. Muri me mawai kupe maka pe ai me mawai mea. Praise God. Wangalo ai le lua ia lofa o le tu. E le whaamalia ina mana o malangona. Praise God. Hallelujah. Mbi ia le tu. Mele le misi. Ya efeso. E kusi le lenga abe yei. Hallelujah. Pe ya o e tamama tina ole fai au foi o makai ole ngu male tai ole ainga ole ngu male kalesia e fa mangaku kai ni uma yake oi me uma fa mangaku mai le me e o ya te o tamama tina la wako a onga rai o ba ai lo pasi se le a alu au ke alu ku wale a onga foi mai fai sau te talo a vise me ai es mai ke fa mangaku me uma ila kama ole ese mafal wale a onga ba be mai a wale muri iska mai ki wala fai wo wala fa mangaku ngai so uma haleluya te tonu fo yo lo ainga tonu le kalesia launga mai una le tu le me le me ngai mi se mal le al fai au lo langa malama le fai au haleluya yo foi la ya ke o le e ki malama le ya. Hallelujah. Langa foi le walua. Militino fatas. Ke mal malama. E mal malama i meo le tino. E mal malama i mea le atua. Hallelujah. Kusape masaule. Hallelujah. E masaule whakaupaki. E masaule biinga. Ai ke mala malama le lei. Hallelujah. Ia le atua. Aftai i le atua. Praise God. Marfama natu ya ta wa ole o langa nga le wa ka ola ngi. Ole o langa nga wa ka ko ba ai ma wa to finga wa ma wa fa manu yanga wa ma wa lunga le bala awina wa sitia le bala awina. Hallelujah. Wa tupu le tamau ainga. Toma, hallelujah. Vi ia le li malasa ili, vi ia le tua, atalo faiate oile au ona vi ia le li. Faftai lo mafuta mai te ia e au faftai haleluya fasoa uso vi ia le ali haleluya faftai fa malosi ia le tua faftai mo le au nanga haleluya mele le wakupu ya kako wakako no le tua wakako mala mai le lofa le tua male la bea inga le tua ya te o alal mele ku praise God wangalo ya ita tau le lua ya lofa le tua
mea lelei, mea uma ngasa saa mai ele atua yake oe. La onga e ba ai aku wai le ila mai o lea mea, e ba ai aku le maangai mai o lea mea, e ba ai aku le kele o kupe le aku mai o le mau o loa le tangata la le ama. Sauru ka ngaka malea kala, malea tala inga sise, malea mea e fai mai yake oe. Si mai le kanga laisa, si mai le pusa moa, si mai. Whaakau ai oe. Ua ngalo ai lo yate oe lulua ia lofa o le atua. Hallelujah. Le fai mai tala le fai mai le tusi le na abe ya Efeso wo uloa me nga wo Yakob. Wo uloa ma nga ia fa malau mai le tusi le me uma ia fai Efeso vi ia le atua nga ben. Ale mele misi. Usa o mena le fai le nga lu e fua. O mea fai fua. Fa pea ka ko wi o mea la fia ia le atua ai le ai. Wa foi le wale ai se lua ia lofa. Fa pea ka ko wi o ka ko mea ia la uma ia ka ko ki fai le nga luenga le atua ma mea ia ka ko ki au ne fa pea ka ko fia ia le atua. Ale fa mai le tu. Fa manga ku o ki oi. Wa e tu ua lo wa ia lofa. Hallelujah. Bi ia le tu. Wa ka ko le manga ku le atua. O le wa fai ka ngaka. Wa fai le tino. Praise God. Hallelujah. O tātou tu ua le lua ia lofa. Wa le kukusa le loko e fai ai mea. Wa fai mau wa i o tātou langona. Wa iei le kaimi o kākou masam salo ai. Wa iei le masalo sano i o kākou loko. Wa i fai le kaimi kākou ki fisilingia ai le mea, ma le mea. Wa kākou fisilingia me ave i le atua. Wa kākou fisilingia. Le kaimi wa kākou mui ai. Fai so. Nere wa wale ise no ya lofa kai ninga ka ko maua ile ya te oile ya lofa le ile atu le taimina e lo ile atua walo na lofa la bea ya la ya isu ke wisa male au mainga oile mal malama le tai mai o mai le anga ile le au mainga o mai le se oli ile ola ya la ya isu ke wisa oka ni ele tu oka punga oso e punga mai ko ngia ki o fia male o ile ka mia ka ko go fa sa o le mea male awa kai ni o fe ko e ni kai ni o fe ko i ai le tata o nanga ile tu le ma fu ai le ngalo le ulua ia lofa le fa manatu mai ile tu ya Efeso fa manga ko fo ngamo o ma muta o nei ta hallelujah wasui hallelujah wasui le ngayoi wasui aisia wa makanga fa longo kala iska wa makanga fa longo ni asise fa mua le kanaka fa mua isi me ngai ki manga oi hallelujah awole fa mua le atua praise le fa mai fa yupulia hale ole nei ya e manatua le mea na e pa uma yai ele kai ma fainga abe ese lo goku pe o ke mori mau so ai le kai mi le ma le kai ni kai mi nga upa ua ya bia le kai ma fainga nga abe ese ai lo goku a ngofa ma fa yai pe o se ka fa solo lo ma fa mai le amatanga yo ma kai mi le kai ma fai nga abe ese i lo le mea nga upa ua o ke le ko fia yai ke le ko fia yai ke le ko fia kepa yai kua pauli me o mau mai yai ma tala le lofa le tua e moli mau atu i pe le tai mi le tai nga lofa le tua ya ke wia le ke moli mau ko i le tai mi le tai hallelujah e le kai ma fainga ngalo so sisi au ke fa so yai ta fo ile sawe sau mati nga le kanga fa mai wale la ba kang no le fa makala ye nga haya ye lo pefe o lolo menga o yaki o ile fo nga o yaki awi hallelujah fe o lolo fe o lolo fo menga o yaki awi menga o yati oi a o menga le wa ma lo si ye tanga le ku mau yaki o le lo wa ya lofa ile atua ele mafai nga vai se ina ya te oi le alofa o le atua
kaulanga ka ko walu lofa ile atua o le ua I alofa pea le ua I alofa o le tama I le teine mafuka ai o ka le fiso ka I kai mi uma ulima whakasi alu lesi alu fo I lesi kala ngoa I fia e ka alu ele a kor kausanga vea kunga upa ko lesi a kouni e lesi misa wangalo le ua I alofa taimi o le usinga fea ngainga ma le atua kai mi wata o si fea ngainga I ma le atua e ala ia Yesu Kristo wangalo ia ka ua taimi o le usinga fea ngainga o a ule nei o abatu oe a mo oe fa o nga wa o kala uma ia fai le atua o kala fo nga le u fa o nga le u fa o nga pi ia le atua nele mana o ile atua ko fa mangaku mai ko so o le maftanga lea o so o le luo singa fia ngai ngama le tua pai se a matanga fo pai se a matanga fo ia le tua le tu sa manatu le ave ia efeso le kus fa manga fo ngamo o taia ne haleluya wa umonga e fa longo wa umonga e kalia wa kako unoa makako malama ia o le si fo ia la ua malama ai le fia faalunga e le fia malama haleluya bi ia le atu ua o wi lo se me ia ti oi wa etu ua ai la ia le faakongunga le fai mai le ne ia e manatua le mea na e pa mai ai ma ia e sala mo koe fo ma ia e koe fo koe sui le wala e ke alwai praise God koe sui le wala e ke alwai hallelujah sila fia le atua manga alanga ke alu e kau se od sila fia le atua le alanga ke alu e kau le o sila fia le atua le wala nga wa e ui e kaimingei nga o le o nga mamang fe ai le fa kali me ke oi le ale fa manatu le koe fa mangak yo ke o ta yauni hallelujah ole nei e manatua le mena e pa mai ai ma ia e salamo koe fa kepa o le atua le mena e pa wai pe ia le wi fa ia ma fa manatu le wi fa ma o Toi ave le atua fa mangaku e ne atua nga ua ai me ai pua fa koe fa pula le atua le lau le kumu me ai o ai ai au na ai a le suli le ai me ai pua a le tangata o le ainga o le ata li hallelujah praise ele kai me ki fa sisila ele kai me ko ki fa sisila pe aka ko fa ngalo le alofa le ai adwa el kanga ngari fo ngafi ai au na fa maoni abi fo ai me ai alo pa ma me nga lau ma yake oi wa ali fo ai me ai la aya le ke samu ma samu praise God ai sea wangalo lo wa ia lofa wangalo le lu singa fe nganga maletua di ia lele praise God hallelujah o le nei e manatua le mea na e pa mai ai ma ia e salamo ma e faia haurua i ngā luenga. Praise God. O ka se alofa o le atua. Le haba noa wa au mai mo oi. O fele ke kua i le kaimin ngai pe a fai o leke iai i le kua i ngā kulanga lea. Wangalo ya te oile lua singa fia ngai ngamale atua. Wangalo ya te oile lua i alofa ngano e faia i le atua. Fele ke kua kai ni. O ka se alofa o le atua. Le faa umi o lo wola. Ma le aba noa e le loftu noa le atua. Le waku e ki o se e koe faa longa kasi ka ya. Ma fe au se ese o le aso ma le aso. Wa e koe faa baku e le atua le fe au ya ki o e manga kua inga le mea ngā kupu yake oe. O e manga kua lo ua i alofa. Ko e foi e fai au ngā luenga ngā. Ko e foi i fai au mea ngā. Ko e foi e fai lau ua i ngā luenga le ngā. Hallelujah. Bi ia le atu. Praise God.
ia le ali ma e fai au wa inga luenga fa aila fa fonga foi la ia ile mele lalo pe a fai e ke le ko foi ia pe a fai e ke le salamo pe a fai wa alu e ke le manga kua lo lua ia lofa ma le lua fe ngainga ma le tua wa e mo moku le lua fe ngainga ma le tua wa e le ko manga o ilo kama wa e alu su ele si ainga ke ngofo wa e alu ese male ai no le tua wa e alu su ele ai ngai ke ngofo wa e alu ese male mafutanga male tua haleluya wa ka ko pepelo ile tua ya ka ko ki ngonga pepelo maka ko wosinga fe ngai nga pepelo ka ko ki ka kala ile tu ko manatu wa ya te o ile tua le asole na lua limai ma lua osi fe ngai ngai ya le tata lia o Yesu ke wiso e be mari in faola i utaola le tata lia le tala le leo le faotanga haleluya e wangalo haleluya fai mai lo leo le tala le mele ai fai ele ai praise God ai fai ele ai ona o babe al watu lo le ya te oi o te abe se ala tu ngala me pa ile me tu ai pe a fai te le salamo ke ino ole me alo fanga wa yake oi nga wa yake oi le tunga la me pa wa yake oi le pule male mana wa yake oi le me alo fa le tua ale fai mai de kala unga uva be al watu le ama abe ese me nga yake oi ni me ala ku wai ma abe ese ala tunga la me pa ile me tu wai pe a fai e te le salamo ke le mo kan kai le do salamo e fao ese le tua mea e fao ele tua fao le mamalu fao mea uma fao le tamau a inga abe ese mea uma e mo angele aka wa kule lava lava le se mea langa lengi au mea le tua a o mea ia wa ele mana tua ile ua ia lofa o mea ia wa abe uma yai lo malosi wa abe uma yai lo loto wa fai o se kupua ya te oe wa ele mana tua ai lo wa ya lo paua ia o mea ia ka ko fa sa sanga yai o mea o le tino fa longo lo le ese mana ia fa fitai le tua le tua vanoa fa longo ia le kala o le neia e manatua le mea na e pa uma ia ma ia e salamoma e faia au ulua inga ruenga praise God a faia le ai a faia ke fai mai le ai a faia ke le kari a faia ke le falongo a faia ke ai o le ale mele o ia te fao ese mea ngai ake oi o a mea uma ngai o lima o a mea uma ngai kininikai o a mea uma yo ke fa ma walunga ai o a mea uma ia tele lo loto fa mai o ke fao ese manuia na matu ya te oi hallelujah praise le mea lofa le atua hallelujah le nganga pa ia nga e mafai ai nga e fai le mea ma le mea hallelujah wa yo le kan ka ko kalia Yesu ke wiso wa ya te o le pule male mana ke mafai nga e fai le mea ma le mea ya le lo fatu tua mataliton we mafai le tua nga fai wala se mea wala ai so fatu tuanga na le mea fao mai la me kupu me ga fa mai ave le ska nga kala fa maongi e akiri kele ai nga mea ma tili fa man wi ai ma mau ai on man wi fa kele ai nga mea aya ai pula loka wa pula lale me wa mafu ai ngai me mai ma na ia nga ruenga fa kwele nga ruenga ine ne mita stasio ka ua ile o ke kele o me fai pe kele pe la kiki pe fe lolo e si la fia ele atua lo loto na fia ele atua lo loko mama loko lelei loko alofa e ke fai ai mea uma ele kaulia le atua ke le po le laikiki po fe lolo kaulia ele atua lo loto e sila le atua i lo loto e sa ili mai le atua ye tapu wai mal fa maoni ya te ia
Tapua inga le ala I whatinonga o au me whai ea. Ma fua se anga kanga whai mea ia. Ele mwhai ngalo ia ki o ele urua ia lofa lea. Le ae ku mau le ae mu mua sa sae la ula mepa. Le ae carry ala la wafi. Ele ua ilano la wafi, ele pe la wafi. E ke le waru kau feula. Wai iri kaimi kau ke o ia. La unga manifefe au kau feula. Ua pe. Wale se papai, o mui titi. Mafua mai sea, ua ngalo ya ke oile rua ia lofa lea. Ole mafua anga nga. Ole mea ngale wailoa. Wailoa mai e lea tua ya efeso. Lea lewa au mai ya Ioane le fea. Kusi o. Fa mangaku ya ile mea nga. Ea ele oswa manatu leina mota ua na itaya. Hoa me ngau fa asili yake. Lau ngaruenga. Ko lua ma lau whanga waka mamai. Ua maua le tamau a inga. Maua mea uma. Ua fa asili ya te oe. Halelo wale so kai mi ma le atua. Vai musu fo I au na I le atua. Ua ngalo le atua ya te oe. Le loku le asusa. Haleluya fa solo ako wale si taimi. Wo oe le asusa. Ia ua. Fai so o yona ukana le pe ama kuwa kuma kio lo. Ile taimi o le. Kusa le ma keki e fai vai aso ma keki e fai le sa. Praise God. Aya wale lava aso e ono sa ili ai le manuia. Wo ai le aso no fai mai le atua. O le aso le kasi ko ke o mai fa kasi ai ko ke kapua. O le ai se aso. O le ai ma se abanoa. Nga le kupe. Ioi. Ka o le kupe wo o le aso sa. Wale ai se tei me fa longo ai. Wale ai se tei me fa sanga ai le atua. O afea ea o ke arua kuai ai loa au I lu yo luma. O afea. Wangalo le lua ia lofa. Vi ia le. Praise God. Le fa manatu mo oe, le fa manatu mo kako uma. Awane ngalo ia te oe le luo singa fia ngai na male atua. Praise God. Hale awane ngalo ia te oe le alofa o le atua. Ngalo fa pefia. Fa fenga ngalo de kingala nga kama nga fa susu. Ile kai ngalo. Fa ile kai me ngalo ai. Ile kai me pupu ari kinga yang fe ang mga mea lai fai. Pupu ile nga ngalo nga pupu ile me alu yai. Ai ngalo nga fa susu lang kama. Ai ale atu. Ile ngalo oile atu. Ile pe ekele anga po le ale lo loko la una sala ngai ai. Ele ngalo oile atu o le ale ata o le ngalo au mai Yesu. Hallelujah. E oti mo oe ma sui ai lo ka ngaka le anga ma lo ka ngaka ele lea mo tatu tangata ang sana. Koe au mai oile atu ko fai kau singa fia ngai. So tai mai oe le atua. Fai se amatanga fomo ka o langa. Hallelujah. Le watam ai nei. Hallelujah. Makamang wi ai. Vi ia le atu aya wangalo. Vi ia le atu famanatu mo tatu umale nei tai au. Hallelujah. Vi ia le atu o maua lo malosi mala ngapa. Toi foi lo lua ia lofa. Toi foi au nga luenga nga amaka mai au nga luenga le lei. Sila fia le atu wa. Ave se wala banga. Fai a kau nga fai. Fai a kau nga kau ngai. Praise God. Hallelujah. Vi ia le atu. Wale atu tusa le amatanga. Hallelujah. Vi ia le atu. Yos famanatu mo tato umale ainga o le atua. E mauai foi kaika ia. Ikanika ki aunga kai. Hallelujah. Hili kanika ki aunga kai. Kele yo kako excuses foi ngale. Kele yo kako bia kako ki si o solo ai. Pe ai ele me kako ke manganga oi. Afa mai tana tu spa i o me ele loto ele au wala e fai ai. Vi ia le tu.
Praise God. Hallelujah. Ale fa manatu mo kako uma, kako koi fo ile ua yaro. Hallelujah. Angan mo tatou ni tayao from wiele tu ele fa poma paina. Praise God. Hallelujah. Praise God. Koi fo ile ua yaro. Fai tele salamu. Ya wakama ese ni
tamai le fi au whamanatu le nei tai au tamavi ia oe lo walofa ma lo wanga le lei ele moe oe tama ele tuni moe oe e tau longolongo e whamanatu e whala e au e whamalosi ia e mātou e ala i le fi au tamavi ia oe wa mātou whaalongo le nei tai au lo si ufofonga malele wa e si la fia ni mea o ia i mātou tama le fi au na ave ia e feso le fi au le nā ma le tusi po ia i mātou haleluia wa e si la fia mea uma o ia i mātou i le ai se mea lilo i lau si lupanga tama whaaftai whamanatu whaaftai alofa whaaftai tau longolongo vi ia o e tama le tatalo tama ia ulu atu i lea finangalo ma lea loto tama whaafalongo mātou talinga mātou whalongo i lau si ufufonga tama maua le malosi ma le ola ma iati o e tama ia la mātou tatalo lea whamanuia i lunga o penga te whailangi fi au ese ese o nei aso whamanuia i lau au whai ngā luenga ngā lulu e tū mau lau whau unga i lunga ia i lātou tama ia vea i lātou mai mātou uma o ni ala vai e tawhea tu ai whamanuianga mai le puna vai o Yesu ke riso whainu mi ai i mātou uma mātou maua au whamanuianga tama tatalo lea whaamanuia, aleluia, ia i lātou umana mātou mafuta le nei tai au, a vea nei porkalave ma whiau ese o se whaamanuianga ia i lātou tama, ia la mātou tatalo lea, aleluia, tātou ma oile nei aso, whae wina manuia me, uma foile vi inga ia te oiona o Yesu, amen, amen, praise God, to God be the glory forever and ever, amen. God bless you all. Whaftai, awan mai, whaftai, whafafonga, ia le atua ia te o tauri, ia le li.